Башкорт теле, башкорт әдебияты. Миңа Башкортстан нык охшай. Башкортстан ул минең икенче өем дип әйтәм. Кайда барһаң да таныш кешеләр, бит ярдәмлашалар. Безнең әйткәнебездән Алланың язганы ныграк килеп сыга. Башкортстанга нимәгә килдем дип улай уйланганың бармы? Уйланганым бар. Мен беренче мин хәзер вообще горланам, что мен шундай университетты тәмамлап барам ала бирһә. Башкорт дәүләт педагогика университеты. Ул сөнки просто университет түгел, ул бер команда, семья. Казакстандагы менің достарым, сіздерді Башкортстанга окуга шақырам. Гомереңдә ниндәй каталар булһа, гомерең ката булмасын. Гомереңнең ниндәй вакытлар үтһә, шул вакытлар өчен кайгырып йөрмә. Нимә безнең булһа, шуның бары яхшы ягына була. Сөнки безне алып баручы Алла Тәгалә. Казак телендә һәйләш. Уатмы бармы манкорт дейт? Бар. Һин бер телдә изучать ит до конца, а то һин уже манкорт булып бараң дип. Потому что киләләр, мен башкорт телендә һөйләшәм, место документ проверtмәй йөрәләр. Хәерле көн, кадерле тамашачылар. Бүген безнең тапшыруда башкортча һөйләшкән казак. Нимәгә Башкортстанда һин һайланың һәм Башкортстанга нимәгә килдең? Мен казак малай, мен Башкортстанга Казакстаннан Алматы каласынан килдем. Сөнки мен бунда укырга килгәйнем. Менің алдын агайым ошында укыга ине. Шуга Башкортстанга укырга килдем инде. Башкорт телен миңа кемдер нимәгә өйрәттеләр? Сөнки минең башкорт теле икенче профиль булды. Безнең факультет Башкорт дәүләт филология факультеты БГПУның. Шунда укыгас башкорт телен өйрәндем. Бер ел эчендә башкортча һөйләп башланым. Шул тагыла. Касан килдең Башкортстанга? 2019 елы килеп төштем укырга. Мен уже беренче семестрда башкортча һөйләп башланым. Хәсәг улай килеп сыкты. Һинең достарың бөтәлләр башкортча һөйләшкәнсезме? Юк, алай түгел, мен әйтәм бит ул. Мен икенче профиль сөнки башкорт теле булды. Башкорт теле, башкорт әдәбияты. Шуга шулай килеп сыкты, что мен өйрәндем. Минең комнатала яшәй торган достарым башкортлар ине, шулар өйрәттеләр. Бишенчеләр? 5нче курс. 5нчеләр уже. Һоңгы курс булгас, миңа укытырга ярай, сөнки мен агайым белән бергә башкорт телен алып барам. 9нчы мектептә шунда эшләйм. Балаларды башкорт телен өйрәтәм, сөнки шул миңа охшай өйрәнергә еңел булды дип әйтәм. Төрке халыклары булгас, миңа башкорт теле уңай килеп сыкты, еңел килеп сыкты. Кем рух бирде башкорт телен өйрәнергә? Әйтәк, рухландырды укытучылар, кемләр, однокласниклар белән. Юк, ең беренче мине рухландырган ошо башкорт телен өйрәнергә мотивация биргән кеше ул Самсит Алуйза Хамзова. Иң шәп кеше булды минең гомердә дип әйтәм, ошо Башкортстанда яшәгән гомердә. Прям мотивацияландыра торган. Һез монда укырга килдегез, значит, һез белергә тиешсез дип. Хәзер мине рухландыра безнең декан, шул укытучылар күпме дигән укыгыз дип бирә, чтобы һез әйтә, кеше укырга һәр вакыт әз була дип уйлыйм. Потому что һин һәр вакыт өйрәнергә тиешсең берендәй нимәне, шуга мин укытучыларым дип әйтәм. Һин укуы беткәс нимә эшләйин? Укытучы булаганмы һәм бында калаһыңмы? Әлеге миңа Башкортстан нык охшай, сөнки мен магистратура калам дип решил. Алла бирһә, укып бетергәс, и башкорт телен укытучысы булып эшләйм, Алла бирһә. Сөнки кадрлар әз генә безнең башкорт телен укытучысы булып эшләгән. Сөнки минең каларга теләйм, агайым кебек ошында калып башкорт теленнән дәрес бирергә. Һинең өчен Башкортстан ул Башкортстан ул минең икенче өем дип әйтәм, потому что миңа охшай бунда булган. Природа, табигать, шул весь нык охшай. Кешеләре мин әлеге вакыт оштан 2018 елдары өзімнің каламда йомган күзләремә йөрә торгайным. Инде бунда Уфага мен шулай әйтәм. Кайда барһаң да таныш кешеләр, вис ярдәмлашалар, уступкага баралар. Шулай булгас охшай.
И икенче өйім тип, әжім айтам, и қаларға тілейім, Алла берһә, ошында эшләп, мүмкін әсәмді келтірермен ошында. Ен банда қаларға бұлға сенің кәләшің башқұрт болыр мекен? Алла берһә, тип әйтәм инде, білмейм. Біздің әйткәнімізден Алланың язғаны нығырақ келіп сыға. Шуға әліге вақыт көрһәтер. Университет темаһын артабан һорап ҡарайым әле һеҙҙән. Һин университетҡа саҡырыр инең үҙеңдең таныштарыңды. Һәм оҡшаймы һиңә в целом университет? Һин бында килдем тип үкенмәйһеңме? Башҡортостанға нимәгә килдем тип улай уйланғаның бармы? Уйланғаным бар. Мен бірінші курста мен қайтырға теләгәйнем. Оҡшамағайны, потому что ҡыйын була торғайны шунда уҡырға. Мин хәҙер вообще ғорланам, что мен ошондай университетты тәмамлап барам, Алла берһә. Башҡорт дәүләт педагогика университеты, ул сөнки просто университет түгел, ул бер команда, семья. Унда һине алып күтәреп өйрәләр, шулай итеп, ныҡ, что һин күрһәтергә тейешһең, үҙеңнең милләтеңнең нимәләр. Безнең иностранец булғас, безнең международный отдел бар инде, директоры шул кеше ныҡ ярҙамлаша торғайны. Юлбаев Радик Зинатович, вот шул ағай безгә ярҙамлаша торғайны, иностранец кеүек. Вот һеҙҙәр егер уҡыуға теләйһегеҙ икән, беҙҙең университетҡа килегеҙ. Бер дә һеҙҙең сожаление булмайсаҡ. Һеҙҙән һорала активный булу, уҡырға йөрөү булды. Икенсе бер нимә лә кәрәкмәй. Қазақстандағы менің достарым, сіздерді Башҡортостанға уҡыуға шаҡырам. БГПУ, Башҡорт дәүләт педагогика университеты, ең керемет университеттердің бірі. Рахмет. Келіңіздер, оқыңыздар. Келегіз, оқығыз. Мен Башқұрт дәулет филология факультетінде оқығас, біздің малайлар етешмей. Шуға мен Башқұрт малайларын айтар едім, осыны көрһәгіз. Біздің факультетке оқырға түшігіз, һеҙгә зинһар. Нимәгә тип һорағағыҙ әйтәм, что беҙгә малайлар етешмей. Сөнки беҙҙең күп нимәне ҡыҙҙар алып бара. Бұл университет һеҙгә күп мөмкинселектәр бирәләр. Шуға welcome. Ғүмереңдә ниндәй ҡаталар булһа ла, ғүмерең ҡата булмаһын. Ғүмереңдең ниндәй ваҡыттар үтһә лә, шул ваҡыттар өсөн ҡайғырып йөрмә. Нимә беҙ була ла, шуның бары яҡшы яғына була. Сөнки беҙҙе алып барыусы Алла Тәғәлә. Ауылға қайтқан сақта мен үйдегілерді ұнатам, что мен үйдегілер башқұрт тілін аңламайдыр. И автоматта һөйләп кетем. Менің башта крутится рус тілі, қазақ тілі, қырғыз тілі қосылды, Алла берді уже. Қырғыз тілін қосам енді. Қазақ тілі қосыла, башқұрт тілі бар. Шуны мен кете, весь каша болып кете. И ултыраңда әсәйіңе тұтып, айлы ағайыңа башқұртса бір неме келер, һөйләп башлайың. Шуны әсәй һөйләй. Һин Қазақстанда йөргәс, қазақ тілінде һөйләш. Уасың бармы манқұрт дейін? Бар. Һин бір тілді изучайте до конца, а то һин уже манқұрт болып бараң теперь. Фольклориада 2021 год весь икенче илдерден кешеләр килгәйне шунда. Вот шул вакытта мен теге нимәләрмен, иностранецлармен получается, үзем иностранец ашайында. Һөйләшә торгайным. Алар миңа һин башкорт малаймы дип һорый торган. Шуны Қазақстанны һөйләй торам, әйе дип. Но Мексикадан килгән кешеләрдән кейін алар белделәр, что мен нимә, казак малай. Потому что миңа документтар күрһәтергә кирәк. Алардан нимәһенә инең инде. Мен курировать итеп йөрдем, шуга шулай булды. Абылай икенчеләй в целом беркем бутаган юк. Мен нимә охшай миңа башкортларын белгәс, теге иностранец кеүек мине беркем дә тикшермәй, полиция ягыннан. Потому что киләләр, мен башкортлардан һөйләшәм, местный документ провертмәй йөрәләр. Яшен ничек дип һорайлар, әйтәм. А так иностранец икән белһәләр, алар нык проверитләр ошо. Рәхмәт барыгызга, кем лайк қойды һәм репост эшләне. Әгәр дә һез каналга аксалата ярдәм иткә килһә, экранда күрәһегез кирәкле реквизитларны һәм QR код. Ул эшләй Тинькофф банкы аша.
Һәм дә ошо мәгълүмат видео астында бар. Рәхмәт, һау йөрегез. Шайтан. Хәерле көн, кадерле тамашачылар.